Ministra Edukasaun hatete, matéria filozofia la presiza sai dixiplina ketak iha ensinu-aprendizajen. Ministra Edukasaun hato'o kestaun ne'e relasiona ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nia deklarasaun foin lalais ne'e kona-ba dixiplina filozofia iha ensinu-aprendizajen, nune'e bele ajuda estudante sira-nia hanoin ne'ebé krítiku. Tuir Dulce de Jesus, matéria filozofia la presiza sai dixiplina ketak iha ensinu-aprendizajen, tanba konteúdu husi dixiplina ne'e iha ona dixiplina sira seluk. Primeiru-Ministru hatete katak presiza hanorin filozofia, maibé filozofia la hamriik hanesan dixiplina ketak ida. Filozofia ne'e nia tama iha matéria sira seluk nia laran. Por ezemplu, iha matéria sira hanesan fraternidade umana, edukasaun sívika, iha ne'ebá ita iha konteúdu ne'ebé mak iha kompozisaun ne'ebé mak ita bele hatete katak bele hanorin filozofia. Nia sei la hamriik hanesan dixiplina ketak ida iha ensinu báziku ou ka ensinu sekundáriu jerál. Filozofia ne'e la presiza nia hamriik hanesan dixiplina ketak ida. Nia bele tama iha matéria sira hanesan fraternidade umana, matéria edukasaun sívika, iha matéria sira seluk tan, maibé iha konteúdu ne'ebé mak ko'alia kona-ba filozofia, oinsá mak atu kadi labarik sira-nia pensamentu krítiku no analítiku. Hanesan ne'e. I hatene étika, sin. Ministériu Edukasaun iha unidade kurríkulu ne'e responsabilidade ami-nian atu garante katak konteúdu sira-ne'e iha dixiplina sira ne'ebé mak hanorin iha edukasaun, ne'e? Antes ne'e, akademista sira mós aseita ho rekomendasaun Primeiru-Ministru nian, hodi inklui dixiplina filozofia ba ensinu-aprendizajen iha ensinu báziku no ensinu sekundáriu jerál, atu estudante sira iha pensamentu ne'ebé krítiku. Lamberto da Silva, GMN.